Nunga tatangihon nangkin on, i ma goar ni lomba i, asa naek hagabeon, naek parhorasan, dipasahat Tuhanta tu gomparan ni berenami dison, tu joloan ni ari on, asa tongtong dapot songon hata ni situatua, lomak ma silinjuang, lomak so binaboan, tusi hamuna berenami saluhutna mangalangka lujuluju nang angka pansamotan. Nunga hujalo hami lomba sian berenami on. Mauliate ma. Emma tutu. Emma tutu. Santabi godang ma di raja i tulangnami marga Sihotang. Hombar tu dos ni rohanta rajanami. Pasahatonnami ma di tingki on molo hata i Samosir, piso na ganjang ma goar ni on. Nga ison be lombuna, nga ison be horbona, nga ison be sabana, nga ison be haurbeperi. Hupasada hami marhite ringgit sitio soara. Manang songon dia on rajanami. Hupasahat hami do dison pinggan na hot, marisihon boras sipir ni tondi. Hot ma panggabean i, hot ma silas ni roha i di hami pargellengonmuna. Na mardonganhon demban tiar, tiar ma angka silas ni roha, tiar ma hatoropon, tiar ma nang hagabeon, hamoraon di hami pargellengonmuna. Mardonganhon ringgit sitiotio. Tio ma antong pandaramannami di ari angka na mangihut rajanami. Tangkong hami tu dolok, jumpa ma ampapakan na lomak. Tuat hami tu toruan, jumpa ma antong mual na tio. Rajanami, di sude angka pambahenannami na hurang denggan i marpanganju raja i. Las ma roha ni raja i, hupasahat hami ma tu raja i. Gabe jala horas, pasahat ma amang. Pasahat ma tu tulang Sihotang. Satongkin do amangboru, asa sai saluhutna. Gabe rajanami. Mauliate ma di Tuhanta. Tangkas hubereng hami dipasahat hamuna tu hami tulangmu marga Sihotang. I ma. Ndang huboto aha goarna, nangkin ndang patangkas hamuna. Molo di hami di Parlilitan manang Tarabintang di tano hatubuan ni berengkon, sangap ma nian hami molo jaloonmuna martonga ni bagas. Alus ni i mungkin ala pandemi, ala covid, ndang ro hami amangboru. Tarjalo hami ma i. Gabe rajanami, mauliate ma. I do asa di alaman taulahon ulaonta on. Sasintongna ingkon martonga ni bagas do hami. Alai mauliate ma. Gabe jala horas ma taringot tusi. Jadi dison dipasahat hamuna pinggan na hot. Na hot di hundulanna marisihon boras pir. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna pinompar ni berengkon ro di sude Situmorang. Lujuluju ma nang pansamotan. Emma tutu. Di ginjang ni hubereng hami napuran tiar. Napuran sidok mauliate. Asi ma tongtong roha ni Tuhan, nunga tiar ulaonta di bagasan sadari on, ari dohot parrohaon. Jala dison dipasahat hamu ringgit sitio soara. Sipalas roha ni inanta raja dohot amanta, amanta raja dohot inanta soripada. Hujalo hami ma on. Ndang pola mangigil hami dison. Molo adat Samosir dohonna ma ungkap hombung. Nunga saur berengkon sasintongna. Molo di Toba Samosir, di Balige, dan lain-lain. Molo hami di Parlilitan, mano ma goarna. Alai nga las roha hami manjalo on. Godang ma nangotikon, halashononnami ma, asa dapot ma songon dia tua. Bagot na marhalto, niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo. Tulangmuna, silipat ganda ma di hamuna, singkap na mangalean. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu, sahat bontean Tigaras. Hujalo hami sombamuna on. Duhut ma hamu tu panggabean nang tu parhorasan. Emma tutu. Simonang-monang ma amangboru. Nangkin pangkataion songon dia, Bapa? Gabe jala horas. Diajari bapangkon ahu. Hujalo hami ma on lomba saur marnaek. Saur marnaek, naek ma panggabean, naek parhorasan. Di pinompar ni berengkon ro di sude sipitu ama. Gabe jala horas, mauliate. Jadi mauliate ma di raja i, tulangnami, sai mangampu ma hami annon rajanami, jolo hupasahat hami ma tu raja i, hulahula Sihotang, molo di hami Samosir, Daon Sihol ma goar ni on rajanami. Nunga tatangihon nangkin on, i ma goar ni lomba i, asa naek hagabeon, naek parhorasan, dipasahat Tuhanta tu gomparan ni bere nami dison tu joloan ni ari on, asa tongtong dapot songon hata ni situatua, lomak ma silinjuang, lomak so binaboan, tusi hamuna bere nami saluhutna mangalangka lujuluju nang angka pansamotan. Nunga hujalo hami lomba sian bere nami on. Mauliate ma. Emma tutu. Jadi manomano ma on, daon sihol molo di parsiholan. Jadi songon i ma di hamu raja i hulahula nami marga Sihotang. Raja nami, di na saur matua ama nami dison. Sehat dope molo ina nami dison, tangiangkon raja i ma saur matua ina nami on. Asa anggiat dapot sinangkap ni roha ni beremuna i ma siampudan i. Raja nami, molo tung songon on pe na tarpatupa hami, molo hata i Samosir, daon sihol ma goar ni on. Las ma roha ni raja i, nga ison be saluhutna raja nami, diparsaulihon damang ma on. Jadi songon i ma di anak nami, pasahat ma daon sihol tu hulahula Sihotang. Tole ma. Salam sehat ma, salam sehat. Jadi mauliate ma amangboru. Gabe raja nami. Nang saluhutna tu sude pinompar ni laengkon. Nunga hujalo hami. Molo tung pe daon sihol di Samosir, alai piso ma di hami goar ni on. Gabe raja nami. Ala hipas dope boru nami, iboto nami. Molo dung haduan matua iboto nami on, disi ma hami manjalo lomba dohot manomano. Songon i do na masa i di tingki marhasohotan lae on. Molo Sihotang di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, halak nasida ma di pudi nami. Jadi songon i ma nunga dipasahat hamu songon piso tu hami. Asa bagot na marhalto ma di agatan di robean, horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean. Songon i ma nang tu bere nami na sada nai, na so dapotan rongkap. Asa tibu dapotan rongkap imana, dipatudu Debata ma sirongkap ni tondina di angka ari na mangihut. Songon i ma amangboru, na boi tarpatupa hami songon tanda mauliate nami tu hamuna, naung digarar hamu lomba tu tulangmuna dohot piso tu hami hulahulamuna marga Sihotang. Sidok boti ma hami. Jadi andorang so pahompuhon raja i, mauliate ma angka raja nami. Torop dope angka ibeberemuna on di ari angka na mangihut. Di Debata ma angka pansarian dohot silas ni roha, asa boi bahenon nami na denggan tu raja i. Gabe amangboru. Asa songon na situatua ma, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung pe songon i na boi tarpatupa hami tu tulang nami raja i Sihotang dohot hulahula nami raja i Sihotang, ditambai Debata ma di hita angka pasupasuna. Sidok boti ma hami raja nami. Pahompuhon raja i ma, asa mangampu hami bona hasuhuton. Mauliate. Jadi gabe ma, di naung sahata hita nangkin, hamu ma pahompuhon, naung sahata ma hita. Olo. Nunga dos rohanta nangkin on, ate. Nunga dos rohanta nangkin on, nasida ma di tingki na. Mauliate ma di Jahowa Debata, mauliate ma di hita saluhutna. Di bagasan ari na binuhul na pinasahat ni Tuhanta tu hita, nunga singkop adat parsaurmatuaon ni bere nami dison. Tarida ma i mulai sian na sogot di na mompo bere nami on tu jabujabu na so pinungka ni tanganna. Singkop do taulahon parmompoon i dohot adat na hombar tusi. Jala sahat tu ombas on nunga sirsir angka ulaon na tabaen di partuaon ni bere nami dison. Alani i las rohanta pasahathon tangiangta tu Jahowa Debata, asa nian tongtong dapot songon hata ni situatua i. Sinan na nuruhuru silala na i Toba. Sude tondongta ndang marungutungut, alai tongtong ma marlas ni roha. Emma tutu. Suang songon i nang di hamuna di na marhahamaranggi. Las rohanami, mariaia nang tondinami, di naung sada hamuna laho mangulahon ulaon ni paradat parsaurmatuaon ni berenami dison. Alani i di hamuna di na marhahamaranggi. Asa balintang ma tong pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma Situmorang Sipitu Ama gabe, ala tangkas hubereng hami hamuna marsipaolooloan. Emma tutu rajanami. Suang songon i nang di saluhutna berenami. Tona ni hami tulangmuna. Asa tongtong hamuna saur dohot satortoran, mangangkat rap tu ginjang, manibung rap tu toru, marsiaminaminan songon lampa ni gaol, marsitungkoltungkolan songon suhat di robean, asa sada tongtong songon deo ni aek, unang mardua songon deo tuak. Asa nian tu julu hamuna dapot mata ni ari binsar, tu toruan hamuna dapot mual na tio. Asa dapot songon hata ni situatua i, urat ni pangkat tong tu urat ni hotang, tusi nangkin mangalangka di tangiangnami, lujuluju nang angka pansamotan. Emma tutu. Antong, dohonon ma tutu hata sigabegabe, hata ni situatua i, obuk do na jambulan ni dandan be samara, pasupasu ni tulang dohot hulahula, marsundutsundut ma di hamuna so ada mara. Emma tutu. Asa mangula ma tong pangula laos dipasae duhutduhut, pasupasu ni saluhutna hulahula, padao mara ma di hamuna marsundutsundut. Emma tutu. Antong, dohononnami ma tutu songon hata ni situatua, asa andor halu, asa aek marjullakjullak ma inna, jullakjullak na i buat sian batu. Hata pasu hata gabe, hata na uli, hata tangiang na pinasahat ni angka saluhutna marholong ni roha. Ampu hamu ma tong martonga ni jabu. Emma tutu. Asa tingko ma tong inggiringgir bulung na i ratarata, hata pasu hata gabe. Saut ma tong Amanta Debata. Emma tutu. Sahatsahat ni solu ma tong sahat ma tu bontean, bontean Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan ombas on di parsaurmatuaon ni berenami. Sahat ma hita gabean, sahat ma hita horasan, tongtong ma hita dipasupasu Tuhan. Emma tutu. I ma hatanami tu hamuna, ampu hamu ma na uli na denggan na pinasahat ni saluhutna na marholong ni roha tu hamuna pamoruonnami. Mauliate ma. Gabe ma jala horas rajanami. Mauliate ma di angka tulangnami, manang na hulahulanami sude saluhutna. Sude angka na uli na denggan, angka poda na uli na denggan diampui hami pe di bagasan jabu on, di tongatonga jabu on. Mauliate ma. Jadi dos ma rohanta di hita na marhahamaranggi. Amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, nang raja ni dongan sahuta. Lumobi ma di hamu saluhutna raja ni hulahulanami. Mauliate ma tadok tu Amanta Debata, di pandonganion ni Debata di hita, di na mamungka ulaonta sian na sogot sahat tu bagasan tingki on, mardalan di bagasan dame dohot las ni roha na sian Tuhanta. Di hamu saluhutna amanta raja, inanta soripada, mauliate situtu ma hupasahat hami tu hamuna saluhutna, di angka panuturionmuna di hami bohi hasuhuton. Lumobi ma di hamuna raja dongan sahutanami, na tongtong maniroi ulaonta on, na mangurupi hami di angka na hurang gogo hami, didongani hamu do hami laho mangula angka ulaonnami. Tuhanta ma na mambalushon i saluhutna angka pambahenanmuna na uli na denggan i tu hami bona ni hasuhuton. Lumobi ma nang di hamuna saluhutna angka dongan tubunami na hudapot hami dison. Mauliate godang ma pasahat hami tu hamuna na tongtong manuturi ulaonta di bagasan tingki on. Hamu do tutu na gabe tiang partonga, tiang partunggul di ulaonta di bagasan tingki on. Tanda ma tutu hita angka na marhahamaranggi sisada hasuhuton di angka ulaonta. Anggiat ma tu angka ari naeng ro ditambai Tuhanta di hita hahipason dohot angka las ni roha, dapot di hita angka sada ni roha di hita na marhahamaranggi tu angka ari-ari naeng ro. Songon i ma nang di hamu saluhutna raja ni hulahulanami. Mauliate ma rajanami, di sude angka tangiang angka poda na pinasahatmuna tu hami. Pos do rohanami, martinangi ma Amanta Debata, dioloi ma saluhutna angka pangidoanmuna i, angka podamuna i, angka tangiangmuna i tu angka ari naeng ro. Dapot ma di hami angka sada ni roha, lumobi ma nang di angka hagabeon, lumobi ma nang di anakkonnami dison siampudan on, na so dapot sirongkap ni tondina dope. Anggiat ma tutu marhite angka tangiangmuna i, mangkirap ma sian na dao, manjou ma sian jonok di sirongkap ni tondina tu angka ari na ro. I do pos rohanami, rajanami. Antong di saluhutna angka tangiang, angka poda na pinasahatmuna tu hami, asa dohononnami songon hata ni natuatua, tingko ma inna inggiringgir, bulungna i ma antong ratarata. Di saluhutna angka tangiang, hata poda na pinasahatmuna tu hami, na pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Emma tutu. Asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Di sude angka tangiang, hata poda na pinasahatmuna tu hami, huampu hami ma antong hot martonga ni jabu. Emma tutu. Sahat solu sahat tinogu tu bontean, toho ma antong di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaon parsaurmatuaon ni amanami di bagasan tingki on. Antong asi ma roha ni Amanta Debata, sahat ma hita leleng mangolu, jala tongtong ma hita dipasupasu Tuhan. Sidok boti ma hami, rajanami, horas ma di hita saluhutna, mauliate ma. Horas ma.